Kei te whakamanatia wawetia tētahi ture hou e te kāwanatanga kia kore ai e porowhiua atu ētahi atu hāmene e te Kōti Matua, pērā i ērā e pā ana ki te 13 o Te Urewera i porowhiua atu rā i tērā atu wiki. Ko te ngako o te ture hou nei kia whai mana te mātaki huna a ngā pirihimana i te mahi a ētahi tāngata. Anei te pūrongo a Jasmine Pearson. Kei waenga te kāwanatanga i te kōhatu me te wāhi mārō. We're often accused of being the fastest lawmaker in the West, but the search and surveillance legislation's very important constitutional legislation. Nō reira i puea ake te tūtohunga a te Karauna kia tirohia anō e te kāwanatanga tā rātou ture mō te kohikohi taunaki mā te tirotiro huna. Whai muri i te whakatau a te Kōti Matua mō te 13 o Te Urewera. I emphasise that those who have won their case in the Supreme Court are not to be deprived of the fruits of their victory because that would be an abomination. So they've won and the Crown's lost and that's it. Engari e kore pea e mutu i reira. Hei tā te ihu waka o te Rōpū Tiaki o Ngāi Tūhoe, he pakanga tonu kei te haere. Tae rawa mai ki tēnei, ki tēnei wiki, mārama ana te kōrero atu a Te Kooti, e he, kāre koe āhei. Ana, kua riri nā Pirihimana. Heoi, ko te āwangawanga a te Perehitīni o te Rōpū Pirihimana, kua huakina te tatau mō ētahi 40 whakawā kai te tārewa tonu. It's an area that police always knew wasn't covered by legislation, but we believe that like the public, if something isn't specifically banned or prohibited, we were able to do it. Engari, e ai ki te ture ka tutuki wawe ai ki rō whare pāremata ā tērā wiki, me whai whakahau te hunga pirihimana i mua i tā rātou mahi tirotiro huna i ngā wāhi tūmataiti katoa. Te āhua nei ka tutuki te ture, ahakoa ngā whakahē a te āpitihana. We're not about to approve legislation that we haven't seen or to rush things through under urgency that haven't been proven to us are necessary. We know the law has to be fixed and we believe the law should be fixed. Ka riro ko te ture hou hei rongoa mō te kotahi tau e heke mai. Engari kāore anō kia kite i te mutunga o tēnei take. Jasmine Pearson, Te Karere.